Hola, hello again. ¿Cómo estás otra vez? Bueno, vamos a hablar del alfabeto. We are going to talk about the alphabet sounds. Vowels are different in English and in Spanish. Las vocales sí son diferentes en español y en inglés. But the consonants are not. Las consonantes no son diferentes, son el mismo sonido. Vamos a ver este documento juntos. Quiero que leas conmigo y escuches al mismo tiempo para que entiendas de qué estamos hablando. I want you to read with me, read along with me, and listen to me so that you can understand exactly what I'm talking about. Alphabet, letter sounds, and their rules. El alfabeto, los sonidos de las letras y sus reglas. The vowels are very simple. Las vocales son súper fáciles y las consonantes ya te las sabes. And the consonants, you already know them. Vamos a decir solamente las vocales y empezar con la boca muy grande y se nos va a achicar mientras decimos la próxima letra, la próxima letra, la próxima letra. We are going to start with the vowels, and you're going to see how your mouth gets smaller gradually as we go from one letter to the next, to the next, to the next letter. So the vowels are A, E, I, O, U. Las vocales son A, E, I, O, U. Say them with me. Dilo conmigo. A, E, I, O, U. Did you notice that they're short? Sounds is A, not A. ¿Notaste que el sonido es corto? Es A, no A. Like in English, como en inglés. Digámoslo otra vez. A, E, I, O, U. Las vocales siempre se dicen. La única excepción, the vowels are always said in Spanish. The only exception is the letter U. La única excepción es la letra U entre la Q y la E y la G y la E. The only exception with the U in Spanish is that it is silent between Q and E and G and E and G and I y la G y la I. Por ejemplo, for example, the word what, la palabra que. Que is Q-U-E. Que es Q-U-E. Que, k, e. No escucho la U. I don't hear the U. K, e. ¿Quién? ¿Quién is who? Q-U-I-E-N. Q-U-I-E-N. K-E-N. K-E-N. I hear the I. Escucho la I. You will see later on what I mean. Después vas a ver de lo que estoy hablando, ¿ok? Por ahora quiero que veamos este documento. For now, let's just look at this document. Here's the letter. Here's the sound. Aquí está la letra y aquí está el sonido. Acá quiero que escribas esa palabra. Here I want you to write the word. Vamos a hacer el sonido, la letra y el sonido. Let's do the letter and the sound. A, apple, father, actor. The A in Spanish sounds like apple, father, actor. La A en español suena como la A en apple, father, actor. Por eso escribo las palabras acá en inglés. That's why I wrote the words here in English. Para que veas cómo es de similar, so that you can see how similar it is. A, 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 A. Okay? Bueno. B, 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 like better, better. Seldom, sometimes k, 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 a veces k, k, k. Ch. Oh, the Spanish alphabet has these extra letters that are in red. El alfabeto en español tiene unas letras extras. Ch. CH is in the alphabet. La CH está en el alfabeto, como chili. Ch, ch, ch. D, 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 dentist, D, D, dentist. E, egg, E, egg. Same sound, el mismo sonido. F, we say this name is F. Decimos que el nombre es F. G, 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 como heffalumps, heffalumps. Eso es
Elefante, that is an elephant in a cartoon, in una caricatura, ¿no? Heffalumps. H, H. But in Spanish, when we see the H in a word, it's silent. That's why it says silent here. When we see an H in a word, it is a silent letter. That's why I put silent, silencio. No se dice el sonido H. We don't say the H sound. For example, por ejemplo, hotel is like written like hotel, but the H is silent. La H es silenciosa. Y vamos a ver esto en nuestros vocabularios. And we will see in our vocabulary. E es como igloo. En español, igloo. Sí es otra palabra. Sí. Igloo. E. Egg. E. C. Igloo. Okay? Let's review. Vamos a repasar. A. E. I. Okay? Muy bien, muy bien. J. J. Sounds like an H. Suena como una H. J. Jirafa. Okay? Sounds like a H in English. H en español. En inglés, perdón. K. Muy pocas palabras empiezan con K. Very few words start with a K in Spanish. Karate. K. L. Elephant. Elefante. Okay? Eye, como y. The sound of it is y, como you. Okay? M. N. Otra letra que es única para el español. Another letter that is unique to Spanish is the ñ and onion. That ñ, eso es ñ. And onion. In English, onion. En español, cebolla. O, bo, n. In English, we say bone, but that n comes from the end. This is a bo, and we stop. En inglés, decimos bone, pero la O sola es bo. Okay? O. P. Q. Como C-O-O, Q, O, K sound. Después vas a ver esto en vocabulario. You will see this in vocabulary. R, thrilled, thrilled. R, no te preocupes, don't worry about rolling your R's, it will come to you. Aquí hay un ejemplo. Here's a sample. R, operator, that R, say it just by itself, no te preocupes, dile solito, operator, un poquito de R. How about exageremos, let's exaggerate, 3. Ríete, it's okay to laugh. 3. Okay? Mucha práctica. This will require a lot of practice, so don't worry. Hay gente que lo puede hacer. Some people can do it and some people can't. It's okay. Está bien. Poco a poco, little by little. Essence. Test. Test. U, in English, dos O's, 2 O's sounds like ooh. You can remember that, right? ¿Tú te puedes acordar de esto? V, veterinary. V, veterinario. La V pequeña, the small v, and the tall V y la B alta se ven diferentes cuando se dicen. They look different when we say it. Si yo digo bebé, if I say baby, do you see your lips touching? Si ves tus labios tocando, baby, bebé, they close, they touch. B larga. Ellos se cierran y se tocan los labios. B larga. Tall V. V pequeña, es los dientes de arriba tocan el labio de abajo. En V, say V. Your top teeth are touching your bottom lip. V, victory. Victory.
Victor. W, W, doble, or double V. W, W, X. X is how we write the sound of this. Así como escribimos el sonido de esto. Y is basically called a Greek Y. Y. Y suena como una I cuando lo utilizamos. Okay, we'll see an example later. Vas a ver un ejemplo después. Z sounds like zeta, S, no zeta, zeta, S, como si estuviera, as if it was written S-E-T-A, S-E-T-A, zeta. Repite conmigo ahora. Let's practice and follow with me. A, B, C, Ch, D, E, F, G, H, I, J, K, L, Y, M, N. Ñ, O, P, Q, R, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Muy bien, very good. Vas a ver, you will see, when we start saying words, how you already know the consonants, que tú ya sabes los sonidos de la consonante y que las vocales son simples, and that the vowels are simple. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Pay attention how your mouth is big from A to the last letter U. Ponle atención como tu boca se pone más grande en la letra A y como está chica en la letra U. Let's say it together y pon atención. Let's say it, dilo conmigo y ponle atención. A, E, I, O, U. Pequeño, ¿no? It got smaller, right? Good job. Muy bien, muy bien.